je vais vous faire écouter l'une des prods les peut-être les plus sombres, les plus profondes, les plus ghetto. Quand je la mets, je suis comme ça. Issu d'un peuple averti. Kraken ici qui glousse, 2-3 crevards à mes trousses. J'suis comme Jordan, moi j'fais les shoots. À 3 du match, pense à ma blouse. Je vais parler de 3 couplets incroyables. 3 couplets qu'il faut connaître. Donc tous ceux qui ont moins de 30 ans, ils connaissent pas. Ou alors ils ont un grand frère qui les a éduqués au vrai son lourd et au son plein de sens. On va commencer, on va parler du son d'Oxmo Puccino, qui peut le nier, du son de Lino, Interview, et la fusion des deux, la loi du point final, Oxmo featuring Lino. Là par exemple, on va parler de Qui peut le nier. Qui peut le nier, c'est un morceau qui m'a choqué. Qui m'a choqué parce que quand j'étais jeune, je me disais, les mecs ils rappent et tout, mais il y en a, ils ont rien à dire. Mais Oxmo Puccino, le mec il avait 20 ans et il abordait des thèmes. Son premier album Opéra Puccino, pour moi c'est le meilleur. Il abordait des thèmes incroyables. J'ai des amis dans chaque race, ça n'empêche pas les renois et les rebeux de se patater pour un terrain de foot. À ce niveau là ça va encore, mais quand il y a un mort, bonjour les épisodes d'un feuilleton long comme Côte Ouest. J'ai des amis dans chaque race, ça n'empêche pas les renois et les rebeux de se patater pour un terrain de foot. À ce niveau là ça va encore, mais quand il y a un mort, bonjour les épisodes d'un feuilleton long comme Côte Ouest. À l'époque il y avait une rivalité renois-rebeux, et dans les cités tu voyais ça, ne serait-ce que pour le terrain de foot de la cité. Il fallait pas venir dans le terrain d'un quartier, même si t'habitais dans la même ville. Et il dit encore, ça va quand ça s'embrouille pour un terrain de foot. Et il dit, quand il y a un mort, bonjour les épisodes d'un feuilleton long comme Côte Ouest. Je me proclame l'élu qui rit mon nom des exclus, surpris de subir la vie et presque plus en pleurer. Je me proclame l'élu qui rit mon nom des exclus, surpris de subir la vie et de presque plus en pleurer. Dit comme ça, en fait, on comprend pas la profondeur, on comprend pas la puissance de la phrase. On n'arrive pas à différencier les mots, etc. parce qu'il mélange un petit peu. Il est surpris de subir la vie et de presque plus en pleurer. Donc c'est de la poésie. Il n'y a que l'argent qui efface les différences, tout le monde le sait, c'est con mais c'est vrai. De Times Square à Pont de Sèvres. Effectivement, il n'y a que l'argent qui efface les différences, c'est con mais c'est vrai. T'écoutes toi? Tiens. On dirait qu'il parle. Ouais. Les couples mixtes connaissent mon speech, ou quand se marier devient le même dream que Martin Luther King. Les couples mixtes connaissent mon speech, ou quand se marier devient le même dream que Martin Luther King. Donc en gros, là le son il s'appelle Qui peut le nier, et en gros le son c'est Chacun son camp. Chacun à son camp. Et là, il dit que les couples mixtes, eux, ils comprennent son speech. Maîtrise, distance, c'est le secret pour qu'on ne chope pas. Accroupi dans la descente, je suis en haut clé, on se revoit pas. Faire mieux que la veille, c'est tout. On est des hommes, on endure tout. Sous les talons, y'a des clous. J'aurais dû voir un pédopsychiatre avant le clip. Des pussycats, j'suis Winston dans un 9-8-4. J'me rends compte que c'est qu'un spectacle ici, merde. Si l'univers, c'est des maths. Je me rends compte que c'est qu'un spectacle ici, merde.